Biotyna jest jednym z najczęściej kupowanych suplementów diety, szczególnie w kontekście włosów i paznokci. Wiele osób sięga po nią z nadzieją, że wzmocni fryzurę, poprawi kondycję skóry albo sprawi, że paznokcie przestaną się łamać. Problem polega na tym, że u większości zdrowych osób tak naprawdę nie ma czego uzupełniać. Co więcej, biotyna, zamiast pomagać, może wpłynąć na coś zupełnie innego, na wyniki badań krwi. Dlatego dziś spokojnie wyjaśnimy, czym biotyna naprawdę jest, kiedy jej suplementacja ma sens, a kiedy mamy do czynienia raczej z popularnym mitem niż realną potrzebą. Subskrybuj tabletkę wiedzy, aby nie przegapić kolejnych filmów od farmaceuty. Zacznijmy od podstaw. Biotyna, znana również jako witamina B7, należy do witamin rozpuszczalnych w wodzie. Jej główną rolą nie jest jednak wpływ na wygląd, ale udział w procesach metabolicznych zachodzących w organizmie. Biotyna działa jako kofaktor enzymatyczny, czyli pomaga enzymom prawidłowo przeprowadzać reakcje biochemiczne. Dotyczy to przede wszystkim metabolizmu tłuszczów, węglowodanów oraz aminokwasów. Innymi słowy, to witamina, która wspiera pracę metabolizmu. Nie jest hormonem, nie jest czynnikiem wzrostu i nie została zaprojektowana przez naturę jako witamina na włosy. Kiedy niedobór może się pojawić? Oczywiście istnieją sytuacje, w których niedobór biotyny rzeczywiście może wystąpić. Dotyczy to przede wszystkim bardzo restrykcyjnych diet, niektórych rzadkich chorób metabolicznych, długotrwałego żywienia pozajelitowego albo poważnych zaburzeń wchłaniania. U przeciętnej osoby spożycie biotyny z pożywienia, wspierane dodatkowo jej produkcją przez mikroflorę jelitową, jest w zupełności wystarczające do pokrycia zapotrzebowania. Dlaczego suplementacja często nie działa? Jeżeli w organizmie nie ma niedoboru biotyny, suplementacja nie powoduje, że włosy zaczną rosnąć szybciej, a paznokcie staną się nagle twardsze niż pozwala na to fizjologia. Organizm nie działa na zasadzie im więcej witaminy, tym lepszy efekt. Biotyna nie jest sygnałem do wzrostu, tylko elementem układanki enzymatycznej. Gdy tej układanki nie brakuje, dokładanie kolejnych elementów niczego nie przyspiesza. I w tym momencie dochodzimy do najważniejszego, a jednocześnie najczęściej pomijanego tematu. Biotyna może wpływać na wyniki badań laboratoryjnych. Dzieje się tak dlatego, że wiele nowoczesnych testów immunochemicznych opiera się na układzie biotyna-streptawidyna. W praktyce oznacza to, że suplementacja biotyny może sprawić, iż wynik badania będzie wyglądał na prawidłowy albo nieprawidłowy, mimo że nie odzwierciedla rzeczywistego stanu organizmu. Dotyczy to m.in. badań tarczycy, hormonów płciowych czy markerów sercowych, takich jak troponina. To nie jest tylko teoria. Opisywano przypadki, w których pacjent zgłaszał objawy, a wyniki badań wyglądały idealnie. Dopiero po czasie okazywało się, że przyczyną rozbieżności była suplementacja biotyny. Z tego powodu coraz więcej laboratoriów rutynowo pyta pacjentów o przyjmowanie biotyny przed wykonaniem badań krwi. Warto więc rozprawić się z kilkoma popularnymi mitami. Po pierwsze, biotyna nie działa na każdego. Po drugie, większa dawka nie oznacza lepszego efektu. I po trzecie, mimo że jest to witamina rozpuszczalna w wodzie, jej suplementacja nie jest całkowicie bez znaczenia, szczególnie w kontekście diagnostyki. Podsumowanie. Biotyna jest ważną witaminą metaboliczną i w sytuacji rzeczywistego niedoboru jej suplementacja ma sens. U większości osób nie poprawia jednak wyglądu włosów ani paznokci. Co więcej, może ona wpływać na wyniki badań krwi, dlatego nie należy traktować jej jak całkowicie obojętnego suplementu. Jeśli chcesz, żebym w kolejnym odcinku wyjaśnił inne suplementy, które mogą wpływać na wyniki badań, albo omówił witaminy z grupy B bez marketingowych mitów, daj znać w komentarzu. Subskrybuj tabletkę wiedzy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.